Den éischte Februar 2007, um 14. Gebuertsdag vum Fränk aka Genius, hunn ech hie random an der Schoul gefrot, ob ech eng Internetsäit mam Numm Team Lëtzebuerg soll grënnen. Nodeems hien einfach random Jo gesot huet, war et also d'Gebuertsstonn vun TL, Team Lux, Lux oder wéi och ëmmer dee Clan-Tag iwwer déi lescht 10 Joer changéiert huet. Wa mer een deemools gesot hätt, dass ech genee 10 Joer duerno dëse Recap-Video maache géif, hätt ech et net warscheinlech als verréckt erkläert, deen een oder aneren. Wann ech deemools vläit e bësse méi Eier an der Bëlz gehat hätt a mer och e bësse Gedanke gemaach hätt iwwer d'Konsequenze vu sou enger klenger Gaming-Community mam Schwéierpunkt Nintendo, géif ech net wëssen, ob ech et nach eng zweete Kéier géif maachen. Wéi huet d'Geschicht vun TL aka Team Lëtzebuerg ugefong? Wéi der et hei am Video gesitt, mat engem Nintendo DS Spill, genannt Mario Kart DS. 4 kleng Idioten hei zu Colmer hunn et des Ëftere gespillt an och heiansdo an der Schoul matenee gespillt, wann et erëm zum Schluss vum Trimester gaang ass. Jo jo, déi gutt al Nintendo DS, déi s de konns mathuelen. Via Wifi Connection hu mer eis dann och ëmmer méi probéiert géint auslännesch Leit ze spillen, insbesonnesch déi däitsch Clans, wou mer dann och déi sougenannte Clan Wars gespillt hunn an och oft grouss Succèsen haten. No an no sinn och nieft eis aner Lëtzebuerger fonnt ginn, d'Forums Gott sei Dank, géif ech mol einfach soen, well do huet een se einfach fonnt, wann se hiert d'Land Lëtzebuerg uginn hunn. Mir hunn eis géigesäiteg eropgepusht an deem Spill, bis op dee Moment, wou de JD an och de Fiza bäi eis waren an déi am AKDS all Rekord fir sech geklaakt hunn. No laangen Diskussiounen, ob mer eng Nintendo Wii endlech sollen ophuelen an eisen. Site oder net, deemools hate mer wierklech intern do hefteg Gespréicher iwwert dat Thema. Et ass dann endlech am Joer 2008 zum Showdown komm, wou mer Mark Cathy ugeholl hunn als Spill, wat mer och upaken. Ufanks vläit e bësse méi roueg gehalen, wëll den Genies, de Fränk, de Jona aka den Vander an ech nach beim däitsche Clan Videospielverein engagéiert waren, oder och zum Beispill de Slinia 2 aka Nathan och bei NDK nach ze dinn hat, wëll en do de Meeschter war. Mam Wilma a mam Laurent aka Lauri sinn zwee Membere gejoint, déi villes bäigedroe hunn, dass de Projet TL zu engem groussen Erfolleg ginn ass. De berüchtete Skype-Chat gouf opgemaach, éischt Calls goufe gemaach, wou wou een deemools och sech nach an d'Box gemaach huet fir een eenzelt Wuert ze soen. An ech ka mech nach gutt drun erënnere wéi de Wilma eis deemools ugemault huet an am Call gesot huet, Dir musst och matenee schwätze wann der fuert. Eng Ausso, déi deen een oder aner vläit hautzedaags méi sou eng Kéier gesot kréien, vläicht och am ëmgedréinte Wee. Bekanntschaften aus dem Internet solle jo och ëmmer ganz, ganz komescher sinn. Déi Ausso kann ech ënnersträichen, wou mer Ufank 2009 mam Raff den éischten Tel-Treff organiséiert hunn an der Stad bei McDonald's bei der Post, wou sech 8 Iesele getraff hunn am McDonald's an duerno si mer nach sou kéng gewiescht a mer si bei de Raff erop heem gaangen. A mir hunn dat traditionellt Spilli-Spilli alt duerchgezunn. No gewëssen Treffs hunn sech dann am an der Ekipp ëmmer méi intern Frëndschaften erauskristalliséiert. Natierlech, deen een oder aner konnt sech net ausstoen. Ech mengen, do sinn ech vläit heiansdo e Beispill dovun, dat ech mat verschidde Leit meng Problemer hat an hunn. An jo, wéi ass dat eebe sou am Liewen, verschidde Charaktere passen halt net ëmmer gutt direkt beieneen. No deem Treff 2009 sinn nach bis an d'Joer 2017 21 Treffs nokomm. An ech sinn éierlech, ech misst mech wierklech hei laang de Kapp zerbriecht bis ech aner Gaming Communities a Lëtzebuerg fannen déi dat do gemeeschtert hunn ëmmer erëm déi Treffs regelméisseg op d'Been ze stellen. D'Joeren 2009, 2010 an 2011 ware warscheinlech déi bescht Joere vun Team Lëtzebuerg wann een d'Thematik Erfolleger uschwätzt. Mee wat definéiert de Mënsch eigentlech als Erfolleg? Ëmmer an ëmmer erëm ze gewannen? Bei deem Punkt hunn ech mer hu mer gutt geschafft am AKV, well mer jo jorelaang eis do kënnen an engem ieweschte Mëttelfeld vun den Ekippen duerchsetzen, wéi zum Beispill d'World Clan League, wou mer wierklech all Division, all Season dobäi waren a grad och am Time Trial, wou mer esou Leit wéi Kim, Laurent oder Bob haten, déi an d'Top 10 vun Europa a wann net souguer vun der Welt gefuer sinn. Wann ee mech perséinlech freet, wat ass den Erfolleg vun Team Lëtzebuerg, da géif ech soen, wann een iwwer 6 bis 7 Joer hikritt, an engem Spill 1.500 Matcher ze fueren, an och all eenzel Season ëmmer ee Kader vun op d'mannst 9 Leit op d'Been gestallt kritt huet an och sou béi aner wichtegen Turnéieren dobäi war an ëmmer erëm d'lëtzebuergesch Fändel gewisen huet. An all deene Joere goufen et ëmmer an ëmmer nees Versich vun anere Leit weider lëtzebuergesch Clans oder Communities ze grënnen, insbesonnesch am Beräich vun Nintendo. Wie e bëssen dat Ganzt verfollegt huet, weess wéi et haut ass. Se hunn et net laang gepackt, mir sinn nach ëmmer eng vun den eenzegen Nintendo Communities am Land. Et muss een och capabel sinn während all den Joren eng Ekipp bëssen ze forméieren an och insbesonnesch den Team Spirit do erauszekristalliséieren. Jiddweree weess och, dat ausgerechent Mario Kart ee Friendship Breaker Nummer eent ka sinn, wëll een do mat Items sech gäre Sträit siche geet. Wann een nach bedenkt, dass déi meescht vun eis och ëmmer eng Holzleitung hunn an haten. Aka déi Partien oft mat Lag ze dinn haten, da kann der iech jo denken, wat dat fir eng Erausfuerderung deemools fir d'Leit war, fir se ëmmer nees zesummenzehalen. Kloer, et goufen och Sträits an och schlecht Momenter iwwer all déi Joere bäi eis, wou ech selwer och heiansdo nees gär dobäi war, wëll et ëmmer erëm witzeg war, mat de Leit ze schreiwen, bis een herno bei engem komplett aneren Thema ukomm ass an enger Diskussioun. Ejo, do ass an TL an deene leschten 10 Joer vill dru geschafft ginn a vill zesummekomm. Nodeems Nintendo eis jo d'Wifi Connection ausgeschalt hat an déi ganz Mario Kart Wii Community sech ënnertenee selwer zerstéiert hat mat Hacken, Cheaten a sou weider, waren et och net einfach Zäite fir Team Lëtzebuerg. Mëttlerweil um den Nintendo 3DS ukomm, nëmme Nintendo DS hate mer och eng wierklech keng Chance mat Spiller wéi Mario Kart 7, wat jo séier am Eck verschwonne war. Déi eng oder aner Ausnam huet nonstop och Animal Crossing sech dann duerchgezunn um 3DS. Eent vun den meescht meeschte Spiller wat ech op competitive Niveau gesinn natierlech ne. An op der Wii U ass et och jiddwerengem bewosst dat et bëssi mager ausgesinn huet, insbesonnesch wat d'Spiller ugeet wou eng Ekipp sech ka mateneen eropschaffen. Mario Kart 8 hu mer probéiert mee direkt realiséiert dass dat Spill näischt gëtt. Trauregerweis gëtt jo och nach hautzedaags op deene sougenannte Wimpy Servere wou mer d'Fangeren dovunner gelooss hunn méi Mario Kart Wii gespillt wéi Mario Kart 8. De Liichtbléck ass jo dann awer Enn 2016 komm. Mat Splatoon, wou mir et ëmmer nees probéiert hunn mam ESL Cup emol eemol de Sonnden 4 Leit an eng Ekipp ze stieche. Vum Niveau hier ass mer och bewosst dass mer oft hannendrun hänken, mee wéi ech schonn eng Kéier uewen, a besser gesot virun puer Minutte gesot hunn, een Erfolleg ass et wann een capabel ass d'Leit zesummenzehalen an ebe Woch fir Woch eng Ekipp dohinner ze stellen déi matenee spillt, oder wann se och nëmme sou maache wéi wann. Mir sinn eng Community wou een aus Spaass spillt. Dat ganz E-Sports-Gedöns geet dach gëtt dach souwisou näischt hei am Land, wa mer éierlech sinn. D'Resultater wäerten herno esou brillant sinn wéi am Futtball, wann eis Nationalekipp spillt. Mir si jo mëttlerweil éischter eng Community wéi Clan, déi sech méi aus Spaass zesummesëtzt an net nëmmen eng ouni Clan-Rule anhält, wéi dat deemools vläit ëmmer de Fall war, wou ech bësse méi Streng vläit wor. D'Zäiten hu sech geännert, d'Forums sinn ausgelaugt duerch Facebook a Co, mee mir vun TL, mir sinn nach ëmmer do. Vläit hunn ech heiansdo Krämpes nach al Huesen ze fannen, déi mat mir vun Ufanks un dobäi sinn, mee een Dëlpes muss jo wéinstens nach ëmmer um Liewen erhalen. TL, dat sinn iwwer d'Jore gekuckt bal bis zu 70 Leit gewiescht, déi domadder als Roll vu Member ze dinn haten. Aktuell hu mer nach ëmmer quasi bis zu 15 Leit, déi aktiv sinn. Vläit deen een oder aner, deen an de Wanterschlofmodus fält, mee jo, et sinn nach ëmmer ëm déi 15 Leit, dat mer probéieren ëmmer bäizehalen. Mëttlerweil engagéiere mer eis méi jo zum Beispill a Richtung vum Gaming Café, dee jo vu Video Games LU organiséiert gëtt. Mee wou mer éierlech sinn, deemools wéi mer mam TL-T-Shirt do ronderëm gelaf sinn, do hat deen een oder aner d'Vermuddung, wéi wann TL do d'Muecht iwwerholl hätt. De Gaming Café, jo jo, dat ass de Beweis, wou TL och gären d'Passioun un aner Gamers virugëtt an. vun deene leschten 10 Joer insbesonnesch. Et gi vläit genuch Nintendo-Haters, insbesonnesch heiansdo ze koppleg, wéi et jo am aktuellen nees ze héieren ass mat rezente Konsolen, déi erauskommen, wou ech herno nach e bëssen dru schwätzen. Mee et ass einfach nu mol de Fakt, dass Nintendo och haut nach ëmmer d'Nues vir huet, wann et un d'Zesummekomme kënnt vu Kollegen, dat hir Spiller Sënn maachen. Siehe Mario Kart, siehe Smash an all déi Games, déi mer ëmmer erëm do gesinn. Wann ech forcéiert wier an dësem Video vun ca. 10 bis 15 Minutten alles vun 10 Joer TL ze resuméieren, dat wär eng Aufgab déi kréien ech net hin, dat ass eng Onméiglechkeet. Ech hu lo schonn wéi gesot deen een oder aner Member genannt mat mengem Gelalsseif, anerer vläicht net. Duerfir notze ech lo de Moment wou ech nach eng Kéier e puer erauszéien aus deenen ca. 70 Memberen déi elo wéinstens eppes mat TL ze dinn haten iwwert eng gewëssen Zäit. An ech soen iech och elo schonn eng Kéier Merci, datt der mech ëmmer erëm während deene puer Joer motivéiert hutt, dat hei virun ze maachen. An och eng Kéier Merci un déi Leit, déi mer ëmmer erëm op d'Schlappe gaang sinn a mech nach dofir virugepusht hunn. Fänke mer do u mam Fränk aka Genis nach eng Kéier, dee jo am Fong Matgrënner ass an och deen eenzege Matgrënner, deen nach ëmmer dobäi ass, och wann net online, mee offline um Gaming Café ass en natierlech ëmmer dobäi. De Sline 2 aka Nathan, hee spillt och net méi vill, mee en ass awer ëmmer gär bäi Telcalls dobäi, och wann en ëmmer just ronderëm trollt. De Bovske, de Gilles, deen och vläit elo déi lescht Zäit net méi sou aktiv war, mee an d'Geschicht ageet vun deem Member, deen am wäitste vum Land fort wunnt. De Kim an de Lauri sinn och leider net méi dobäi. De Jon, den Thunder genannt, deen ëmmer erëm am Maach ronderëm gefuer ass am RKW an och déi Zäit ganz, ganz eng wichteg Roll hat. D'Gebridder Scheitler, de Ben S. Souwéi de Padino, déi och gutt Jore bei eis haten. De Kev, deen och nach ëmmer do ass, deen et fäerdeg bruecht huet, d'Maarkett wéi mam Birder ze fueren, wat ech bis haut net verstinn. Sam a Jeff mussen och eng Kéier erwähnt ginn, déi hunn eis joerelaang do gutt amuséiert an de Sam ass jo mëttlerweil och erëm dobäi, och wann heiansdo League of Legends dobäi ass, ne. A si sinn och de Beweis, dat een och konnt méi spéit Held joinen a beim RKW konnt mathalen. Ech mengen MKLP aka Steve muss ech och eng Kéier kuerz erwähnen, deen hat och puer gutt Momenter bäi eis a mir haten och gutt Momenter mat him. Den Pingu aka Joé, e salzege Pinguin vum Osten. De Pony an de Louis, si si jo och nach emol de Beweis, dat och Smasher bei äis wëllkomm sinn an d'Smasher och gär aner Games kënne spillen, wa se wëllen. D'Temon alias Tamara, wat jo och de Beweis ass, dat mer Dämmercher mëttlerweil hei sinn, a wann ech och dem Nathan seng Frëndin hei nach eng Kéier, d'Julia, kann erwähnen, dat ass och dobäi, ne? De Raff, deen ass souguer nach deen, deen top, deen ass fräiwëlleg eng zweete Kéier TL gejoint, nodeems e kloer gesot huet, e wéilt e bessert Liewen ouni Gaming respektiv ouni TL hunn. Den Daniel, Welldone 21 oder Brandon wéi en sech nennt, eiser Suchti aus Splatoon, dee jo mëttlerweil och Konkurrenz mir per Animal Crossing mécht, gouf jo mol endlech Zäit. De Chris alias Kexomaru, deen doheem e Museum vu Games huet, wou verschidde Leit heiansdo neidesch drop sinn, de Mamusa, de Sam, de Jesus, wéi der wëllt nennen, deen en heiansdo, deen et heiansdo erëm selwer vergësst, dat e bäi Telly iwwerhaapt nach ass, ne? Wéi oft bass de aus dem Chat geflunn déi lescht Zäit? Ech weess net, dat ass och sou en Thema, dat muss onbedéngt eng Kéier hei erwähnt ginn. An da ginn ech och nach kéier méi rezent Beispiller an, vu Membere wéi de Blackstar, den Eric, de Reaper, den neie Christ oder de Christ 2.0, anescht geschriwwen, déi sinn TL eréischt ganz spéit gejoint, elo 2016, 2017 an net souguer 2015, mee si hunn ënner Beweis, Beweis gestallt, dat et méiglech ass, sech bäi eis eranzeliewen, dat mer net sou ganz komescher sinn. Wann ech elo ee vergiess hunn, et deet mer leed, mee et ass och heiansdo schwiereg, déi ganz Band do zesummenzekréien. Ech ginn d'Beispill, wann een Treff organiséiert, mir freuen eis ëmmer erëm, hu mer kee vergiess. Mer sinn also schonn eng kleng, grouss Trupp ginn. Mir erliewe jo elo den drëtte Mäerz 2017 en neit Kapitel bei Nintendo, respektiv neit Kapitel bei Team Lëtzebuerg, nämlech déi. Drëtt Konsol no der Wii, no der Wii U kënnt d'Nintendo Switch. Se gëtt zwar elo scho rëm vun den Haters dout geschwat, mir soen och éierlech, mir kritiséieren se heiansdo ab und zu, mer sinn eis bëssen onsécher bei der Saach, mee ech sinn do ganz éierlech an ganz optimistesch mol eng Kéier, grad mat deem Fait, dass de et kanns wierklech mat op den Tour huelen, mat eraus kanns huelen mat denge Speicherstänn a sou. Et ass eng Konsol déi fir d'Häll wahrscheinlech wäert gutt sinn an och fir Nintendo, hoffe mer mol. Potenzial LAN Gaming muss ech net vill soen, ech mengen dat ass eppes wat um Gaming Café an och um TL Treffs ëmmer erëm wichteg ass. A mir kréie jo dëst Joer vun TL aus Sieg erëm gekuckt Mario Kart 8 Deluxe a Splatoon 2, direkt zwee Games déi d'Potenzial jo eigentlech missten hunn dat mer do zesumme spillen. A wann se et herno och net ginn, Ginn ech dovun aus, dat ech awer och 20, 2027 hei erëm eng Kéier si bäi 20 Joer TL e Recap kënnen ze maachen. Mee ech hoffen awer och éierlech, dat mer net erëm de ganz Zäit Rocket League spillen um Computer. Dat ass jo och e Kapitel, dat e bësse méi rezent ass. Dat war et vu menger aus Säit aus. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken esou wéi d'Nolauschteren. A wéi ech et erzielt hunn, et gi ganz, ganz vill Leit, déi hei eppes bäigedroen hunn. Ech selwer hunn och villes bäigedroen an 10 Joer TL, mee dat konnt ech och ni alleng. Et si vill Memberen, déi nach ëmmer dobäi sinn. Ech soen iech Merci, datt der mech ëmmer do schäisse gedoe hutt, wéi gesot. An ech hoffe mol einfach, dat déi Community nach eng Kéier 10 Joer op de Bockel kritt. Ech mengen, méi kann ech net soen, ausser zum Schluss, grousse, grousse Merci un iech all.